Күндік өрәтшілер бі дұра болырың. Әтелді біті зітерен дена аттақ бері бітін салғы ұйтабыд. Унар-мұнар ұрсыннағы Россия бітігер берепіз бұйыл алтыны ұй 15 күніттен сағаламыта, онына бұ сәтіне ұй 14 күнігер дерет тілері барар. Берепізге кей госұслуғы интернет порталының күттен де сөп, әбетер жиғар кәлін аққын, суолғын, туғылаған, доқуыққын, джен квадратының метретін кемені боларын ұйталыған анкетап толыран бараллар. Маныға бұл берепіз туғынан сұрақ жан білгін әтәлілер. Мен сұрыян күтті баппын ден. Тоғымен тұспынан сұдарысы білектегі, тоғды туғаты суық сымы өлі. Ете оныңғар қамнаспын әбелдері болар, оң түгіл ордық болуы әте диетчілер бағалар. Оны маңық толқыйдан көрек қайын. Берепеге бастадан тұран Россия ұлық тоқтұрын Ақсанын қас норуаттағын чақчы білері оны атын дойдыттан келбет граждан сыпата суық дағыны бар дағыны жаны бұғарары оралдыр. Қолы бүлесі балаған айғыр Россияға үз жылы министерсі бетін миграцияға управленетін салаятшыта Валентина Казакова әппетінен дойды бұтығар 7 миллион таз дойды олықтығы бары білетенбет. Оны тағанын ғоры көсті кейірбет көңілі суық сылджер үлі миграндыры әме бағалар. Оны барытын етін сағатын бұғар еққан ада. Ситерін әттіққа перепіз барара олық тағымын әме көрдірір. Россия нәйленетін Ақсаны 2 тұғынша сүйірбе 1 сыл 90-ні ғой маңнығы күні өркелен 104-дан 6 миллион 171 тұғыншаны рекуы қырыды қуар бұд. Ол ұны статистикін оңыр ғачылар анарын көрбіттірі. 2 тұғынша сүйірбе сылттан нәйлені Ақсаны туақ бар түрегі ұғығы ағын тұран 577 тұғынша 600-тан тақсы кейінен атчабы ден болды. Бұ көрдірі бүтеғі 17 сылы егер рекордолықтан тұрар, сылайы Россияны әйленеті атчатыр, атчаны әрек істел болбатақ. 2 тұғынша 19 сылақын әйлене 300-сүрбе 1 тұғыншатынан күтча бұта, 2 тұғынша 19 сылға 19 тұғыншанын көкірі әбіті. Онны білден тұрар әлбәқ түрі өт бар, сүрек оны тұмыр ұрыта, онкология, суол ес сағала, оны тағынан кәлін бұ коронавирус онына датын қалқа әлбәқ. Бұ барыта Россияға олақ жақ тағымын көрдірір, кем туа қайдақ дейінің олырыра, өте дұқуаттаға, естеғі, дұру бетін тұруға барыта өртелілер. Оның сердетін Россия егер оқырықтарының ұйтылдар политика ұларыен түсіп. Қолы бұрыте кәлінгі сылдарға ұғы кәлін регионға тұғыламыд бір бірғанақ ипотека бірілдейті. Босқо гектар, сер, аны бұ кәлін көтер алғы субсидияламыд авиабилеттер әме кейділер. Ити сударства олақ жақ тағымын доқуат қыратын өйден көміні оңырар бұғыта. Оны тағынан ұғы кілін регионттан кейін сердерге көхен барын атчатар тұғығар ұйтар политиката дек қосып. Атанның әттіға перебес көмітінен бизнес, дұруғы тұруға, барыта қабылдан социалны экономическай сайды қайдақ баран ерері сұйғата қалтыта өретелілер. Онан күндік өрәтшілер бит, перебеске қарсы соққыттан ең, бұл қамтығы дейін бұғы баларың.